Ngithathe lethuba ke mukele nginivusele babukele emsakade Eswatini TV. Themkosi Mbuyisa, ngiyanivusela kuphina kuphi la kufikela khona umsakade Siswati Eswatini TV, sehlelo lakho mbukelo olithanda kakhulu, Lithini Libandla. Ngiyavusela nje babukeli as far as bolavumisa letulu bonhlangano. Sanibonani emakhaya. Siyabonga nje kakhulu babukeli kokuthi niyakhomenta la. Siye sicele la ukuthi kumane nibhale ema messages bese avela lapha ngaphasi escreenini. Siyabonga nje kakhulu isupport ebabukeli, ima message enu. Ngiyakholwa ke ukuthi niyakhona nekwabona nani nibone ukuthi neligalelo lingakanani kilo lihlelo lethu. Asivele singene kiyo indzaba yalamuhla babukeli. Sikhuluma ke indzaba lenkulu la yekucelebrate ilanga labobabe, i-Father's Day, njengoba ke besuka kiyo itolo bekuyi Sunday, sicelebrate bona bobabe. Lengikholwa ukuthi abantu labadzala, hayi impela, badleka mnandzi, bathola labo breakfast in bed ngoba mnandzi. Abantu labadzala sikhona ukuthi nabo babone ukuthi bamcoka kangakanani saphila nabo emhlabeni nasekhaya, njengoba sathi ukuthi bathi inhloko tawo emakhaya. Angathakuti kakhulu kubabukeli, bakhona abantu abadzala engihamba nabo lamuhla. Ukhona umfundisi eceleni kwami, ngipastor Ecelicolo wakaMathebula, usuka lapha ekupheleni ebandleni le Trinity House Church. Akuhambe yedwana umlomdzala, uhamba namake Tonke Dlamini Mazibuko, usuka lapha kaManzini ebandleni le Emmanuel Wesleyan Church. Angithathe lethuba ke ngivusele nceka kaNkuluNkulu lamhla ekuseni. Sivusele kuwe Mbuyisa nakumbukeli egameni la Jesu, amen. Amen. Ngiyacela kuvusela make lamhla ekuseni. Ngiyakuvusela Mbuyisa, nami ngivusele nabo bonke babukele emakhaya egameni lika Jesu Kristu, amen. Amen. Cha, siyabonga kakhulu ke mfundisi. Bese ngivele sengiyishito lendzaba le lesikhuluma ngayo ukuthi celebrate nje bobabe. Siyafuna ke ukuthi mhlambe usengibabe nawe, mhlambe ungasichazela sinebazalwane, sinebabukeli bonke emakhaya ukuthi nasikhuluma nge fatherhood sisuke sikhuluma ngani, man of God? Hey, gama elikhulu kakhulu Mbuyisa, fatherhood. But nje uma sikhuluma nge fatherhood noma ngekuba ngibabe, for me it is a God given responsibility. Yekunakekela, yekukhulisa and to model impilo to those who are looking up to you. And normally those who are looking up to you would become uh, will be your children or will even be the members of your church and the people around your community. Ngibo labakubukako usaphila, so you have a responsibility as a father, and fatherhood calls for the modeling of the life, especially the life of the fear of God. Ngiyabonga kakhulu mfundisi. Kusho ukuthi angeke kwenteke ube ngibabe nangabe okude abantu abamodelako. Ngiyabonga kakhulu, sitayiteka mfundisi wami. Ngiyafisa lapha make ukuthi mhlambe usinike nje ema qualities la la lahlukanisa babe, indvodza kaNkuluNkulu, godly man, no godly father, nebabe nje waseveni nje makwami. Ngiyabonga Mbuyisa. Liciniso lithi kuleti casta namuhla ungakhanza ukuthi bonke baya provide, bayakuletha kudla ekhaya, bayasibhadala sikolwa, benda konke, but bese kuba nemehluko kulo waNkulunkulu, lolo sinzisiwe ngekuthi uthatha kwente konke, akwende kube clear ekhaya kwekuthi kune source yale lengikulethile, kune source yale lithandvo lenginiketa lona, kune source yale kudla lenginiketa lona la ekhaya, lokuNkulunkulu, because bamfana babuka Superman ekhaya ngithi, but wena ubese uyabakhombisa, phinze ukukhiphe nangemlomo kwekuthi I am not the Superman, khona lomkhulu kunami, lo uletha yonke lemvo lekhona la ekhaya. Nango lo mehluko, kanti lo wa7 ukwenta konke athi sowendile babe, igcine lapha indzaba. Kukude la lami kusakhona lidumo. Kude la lami kusakhona lidumo, lapho khona akhombisa lapha mfana khona ukuthi chamukaphi tonke letinvo lobungimi nje ukuthi ngingibabe, kuchamukaphi. Oh, hallelujah. Kude labakhombisa khona labamfana ekhaya. Cha, siyabonga kakhulu make. Siyafisa lapha, mfundisi wami, kwati nje njengabazalwane bayatibuta labanye ukuthi ngabe vele nikhona njani ukubalansisa, mfundisi, kuba biological father phindze futhi ube ngu spiritual father? Khona njani lokuswitcha ukuthi hayi, nyalo biological sale sewuma, singena spiritual, ngisale ngishumayela abantu abami? It becomes a very tricky one, yet yimvo lekufuna ukuthi bayati ekhaya nje bamfa bami. They should know ukuthi ngingibabe wabo, phinde futhi ngumfundisi wabo. Nabantwana la khaya. Labantwana la ekhaya, nginawunaka tidzingo tabo temphilo, ukuthi kacathulo, kubagcokisa, ku-ensure ukuthi baneliphahla, kunaka ukuthi esikolweni babhadalelwe, konke kukahle. And but over and above that, I also have a responsibility over their spiritual life. I need to ensure ukuthi I model it before them and I see to it that lama principles alayikhaya, which are godly principles, bayawafunza. Lapho ke sengidlala lenzima yekuba ngumfundisi wabo. Babenda njani, mfundisi? Bayakhona nokukubambisa usabafundzisa kulo? Ngoba labanye bathi, "Hayi, akasasimele phela babe, sisekhaya phela nyalo la, asikho esontweni." Bamfana bayayati impilo yakabo. Bayati bamfana ukuthi la ekhaya naku lesiphila ngakho, because kude enye option lobanikete yona. Ubakhulisa vele, bakhula kule layini lalama principles ekuphila That's right. kwala ekhaya, and those principles are the godly principles and are the Bible principles. Oh yes. Manje ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Lengikholwa ukuthi umbukeli uyalandzelela. Make wami, how do you see your husband role reflecting God's design for a fatherhood? I think njengoba ngichazile, Mbuyisa, yokuthi le acknowledgement, because naturally men, njengoba sisho ukuthi inhloko temakhaya, umvu makayinhloko, umvu wekugcina All right. ngemehlo akho enyama mawumbuka. But la ngibona khona akumodelisha khona lokuthi yato ngumfa kaNkulunkulu lo bese uyadehlisa. Uma kuthatha kudehlisa kuba ungibabe ekhaya, kwekusho ukuthi wo bamfa bami owomkami, akusingemandla ami konke lokho, loku loluthando nje lenginalo, because kunabababe labangabathanzi bamfa babo, and thina lo mangabe babathanza bamfa babo la labakholwa, kusubona kungumusa waNkulunkulu. Lokuconza lo musa loyo, I think nako lo ngubona mina, lo ngubona kakhulu lokhu understanda lokuthi konke le source, who is the source? Yes. Cha, siye siyabonga kakhulu make. Ngiyathanda leli ukuthi "Who is the source?" Shothi imcoka le source. Amen. Mfundisi wami, ngifuna ke la sibuke irole yababe, siyibuka nje ekhaya. Sisabuka yona le role, kungaba ngaba nembuto nje ukuthi how do you apply Ephesians 6 verse 4 in daily parenting nje usengibabe? Ephesians 6 verse 4 speaks about ukuthi fathers, uthi bobabe ningabafukuthelisi bamfana benu. Baze babe nenzondo. Now, in applying that, it calls ukuthi ungibabe, be an available father. Labamfana abakuve uphe uphefumula la eceleni kwabo. Ah, that's right. Abakuve kubhakuda kwenhlitiyo yakho, ukuthi inhlitiyo yakho ibhakudela futane nabo. Labamfana abaluve luthambo lwakho Uva kahle, baba. As a father, so that noma sekufika tigaba te discipline, you don't discipline. out of anger noma ngekulaya, Oh, yeah. but you discipline out of love. Nguva kahle, baba. My son, because of what you have done, this is what I will do as a disciplinary measure, trying to enforce i-compliance kunakulosokwentile. Losokwentile, okay. Yeah, akuhambi phambili i-anger, but kuhamba the point you are trying to instill la kulomntwana. Akhona ukucorrecteka naye lo mntwana. Yes. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Sifise kwati kuva la kumake kwekuthi ingabe umyeni wakhe ukhona njani kumsupporta, uyamsupporta yini in his spiritual leadership, ngoba siyathi ukuthi bobabe vele nje nakangibabe locotho vele uba nayo naso spiritual leadership. Ngiyabonga kulombuto loyo, Mbuyisa. Ngicale nje ngale spiritual leadership lokuthi lokunye lokuhluphako kulamalanga, indzaba yokuthi as the head of the house nguwe kahle hlelo futhi ke ubuhole ngisho imithandazo ekhaya nako konke lokho, but ukhanza ukuthi most of the time bomakhe lalaba kwenda lokho. Le support yala Nkosi ke kumazibuko ithi ngoma you are partners, niyavumelana ngekuthi niyakhumbutana nje, nihambe nje ekulendlela kokuthi uyati wenda kahle babe makunje, uyabona, mangabe ende kahle kule timfo taka leader, taka spiritual leadership, lokhu kuveta ukukhulume nangemlomo kokuthi uyati ngithanzile mawenda lokho. Uyati lapha mfana ngibona ngathi kune impact mawukwenda wena kanjena lemfo le. Uyamkhuthata lo mflo omdzala lokuthi yati sho ukuthi khona lengikwenda konami lokukhulisa leli khaya ka spiritual, because ngiyaphinza futhi bomake sebathethe irole kakhulu emakhaya yokuthi bahola imithandazo nako konke lokho. That is the man's responsibility, sekureverse ema ema roles. Ema roles nyalo. Yeah, ngithi babe suka ngekho asawulanza imali. Ayolanza imali. Cha, siyabonga kakhulu, make. Sifise kwati nje babe, usengibabe welikhaya, useyinhloko, kwekuthi what role does prayer play in your fatherhood, babe? Bobabe bayesimva la ngephandle, mkhulu umsebenzi laba wepfele kwepfala umndeni, kwepfala tonke tidzingo tasekhaya, kwepfala Hayi, Nkosi. konke. It's heavy. Bathwele. Bafele. So umthandazo becomes indzawo la uoffloada khona. LiBhayibheli lithi phoselani tinkhatsato tenu kimi ngobe mina ngiyanikhathalela. Ngeke kumcoka ukuthi bawungibabe ube naye babe. Ube naye babe, okay. Lotawuhle uyawuhafula kuye. Umthandazo ke connects you to that Father who is in heaven. Nguva kahle. Lotawuthi ngetikhathi kwesimva, ngetikhathi ekukhathala, ukhone kuya emthandazweni ufike uthi, "Inkosi, lapha ngisabona." Lana ngisabona. Amen. Give me guidance. Sengesimva, give me rest. Nkosi yami. Cha, ngiyabonga kakhulu, emfundisi. Bayasibida etitolo, ngakayi etitolo make, nginalombuto nje ukuthi ngabe ngiphi irole loyidlalako wena make ku reinforcer i guidance yababe ebantwaneni? Kakhulukati kungaphikisi la kushito embikwe Oh, bamfana. Mayishe iyajabula le ndoda. Embikwe uyalibamba mosihlele embikwe bamfana. Nguva ka, oh, kwamphikisa ngakulenye indzawo. No, sikhuluma impilo. Uyakubona lokuthi ungamphikisa senoba ngi2 uthi uyate mazibuko angikavumelani kahle nalokho, nibonisane as a couple, uyabona. But embikwa bamfana there are things longadisho, there are things lotishoko. In fact uze ufake istemp embikwa labamfana to show ukuthi you agree kulala kushoko baphe. But mangabe kune nemangayini imkholo lokuthi ngalesinye isikhathi Lamakhaya asiboni ngaliso linye. Impilo le. Impilo le. So mangabe ngingakaboni ngaliso linye, you don't expose ithembi kwebamfana. Kwangansense lokho, so that bamfana babone ukuthi this is a team. Mommy and daddy are a team. Batasehlula. Batasehlula vele all the time. Ngiyabonga kakhulu. Bukele ekhaya ke, ngiyakholwa ukuthi uyalandzela la kunamagama lashiwo ngumake ukuthi singaphikisani embi kwabantwana. Magama lamakhulu lawa. Nasibuya ke titolo mbukeli, siyawubuka emotional support loyithola, kufuneka ukuthi uyithole na kanjani ekhaya. Hlala nathi ngwami. Lakho mbukeli lithinde ibandla, ngiyakwamukela mbukeli. Siza khule umsakazo wakhe Eswatini TV. Lapha sikhuluma indzaba lenkulu yekucelebrate nje iFather's Day, njengoba besiyicelebrate itolo kulisonto, kube mnanzi ke kakhulu. Ngikholwa ukuthi nawe kukhona lokwendile wakwendela babe wakho. Make sifise nje kwati la bengishito ukuthi sibuka nyalo emotional support to the family. Ngicabanga ukuthi ngilenye phila lemcoka kakhulu la kulo lesikhuluma ngawo. How has your husband emotional presence strengthened your marriage, Magwam? Ngiyabonga Mbuyisa. Uthi Amos 3:3, can two walk together? Bangakavumelani. Ema emotions, there has to be a connection between two people. Okay. And nalokuconza lokuthi what is your daily life like. Okay. So le support lengingathi ngingayikhulumisa is the ear being there, lokuthi abe khona and listen to what lengidlule kuko elangeni nje, elangeni, which involves labamfana as well, because bamfana bahlala kakhulu esandleni samakhe. Okay. Sometimes you get overwhelmed, but lokuthi mangipourisha out my heart to him, akuve, angive, not only listen, i way forward ithini emva kwalokho, sihambe together, ngoba kunemehluko ukuthi sowulalele, emva kwasowulalele kusasa kwentekani, Kwentekani. Akuphinzeki in the same thing. So ngile support leyo le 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 ngibone mina ingisebentela, lokuthi after listening, are there any actions, positive actions kulele besikhulume ngakho? Khulume ngakho. Yes. Angabi khona ngesidumbu nje. Angabi lena khona angekho ngesidumbu, la. Ukuthi nje uyavuma ukuthi awungiyeva la nkosi, uyakhuluma, ngiyeva la nkosi, nakusasa ngiyakhala ukuthi ngiyabo le timfo le. Akugcine mhlambe ngakendeki lutho. Yes. Siyabonga kakhulu, make. Mfundisi wami, siyafisa kwati ukuthi how do you comfort your children mhlambe in times of fear, noma labahlulekile empilweni? I think for me, I have an advantage ukuthi I also studied psychology. Oh, okay. So I better understand when people are going through fear and emotional breakdowns and all those things. So how I support my children when they go through fear or through failure, Kokuqala is to listen without being judgmental. Okay. Allow them to tell you what went wrong. Okay. I think I've learned ukuthi angithi sengisola for what went wrong, but kokuqala I need to probe you with a question. Okay. To understand your perspective. Ngikuva kahle baba. Then siya lokuthi kube wrong, siyakubona sesihamba kanye kanye. Ukuthi kube wrong la. Okay. Because sometimes ungakhanza ukuthi he didn't mean to do wrong. Kunjani? Manje kube lolubumba lube seliyaphihlika nje esandleni. But yena Bekakha something le positive. So sesiyithatha lapho ke because already sesihamba kanye kanye. Liqiniso. Sesivumelene ukuthi kube wrong and sasibonile ukuthi kuhambe njani ukuze kufike lapha, what were the intentions. Ngikuva kahle. Now sesiyacala ke, sesiyakha. Sesiyakha. No, next time, my son, you shouldn't do it like that. This is the better way. Yekwenta Or tintfo. maybe next time, my son, when you encounter such, do come by. Umvulele le room lokuthi ete kutothathisa nakuwe. Do come by, we are yours. Sike sabana nama issues abo gangsterism lagcwele etikolweni kulamalanga. I had to sit down with my son, tell him, because siyathi ukuthi bayabesabisa ukuthi wakhuluma, but I had to sit him down, ngitshele ukuthi noma ngabe kwentekani empilweni, always know your father has your back. Cha cha, siyabonga kakhulu, mfundisi wami. Sitakhuluma, kutawungena nje lokunye sisakhuluma. Ngiyafisa la make kuva kwekuthi how do you encourage your husband, your man, to remain emotional present despite noma ke despite ema life pressures, ngoba siyathi ukuthi lapha abantu labadzala bobabe kuba khona nje ma pressures lababa nawo empilweni? Ukhona njalo lokum encourage wena ukuthi bani khona, babe? Ngiyabonga, Mbuyisa. Uthi Proverbs 31, umyeni wakhe une confidence kuye. Lokusho ukuthi Mazibuko futhi kabe ne confidence kimi, lokusho komine akuthatha kuve ukuthi ya yadi sengakhekile. So it's kusita lokuthi every time mangimbona, in fact akuthi nginokuthi azagowishe njengoba basho bamfla basho ukuthi agowishe, always be there to speak positively empilweni yakhe, ngoba live lenkosi benzele yasho ukuthi phela kufane nekuphila kuselwimini. Kuselwimini. Yes, lokukhuluma positively nje, kum encourage ukuthi uyati wenda kahle, ngoma ngabe ungakendi kahle, you can do better next time. Nako le ngikubona kumcoka. Amen. Yes. Ngiyabonga kakhulu, make. Ngiyafisa, mfundisi wami, singene kuma expectations from fathers. Njengoba bobabe kukhona tindo lesigadzako ukuthi hayi, babe wati konke, babe unako konke, kwekuthi ke ngabe ngumaphi ema expectations do you feel like i society ikwethwese wona versus ilachamuka mhlambe evini laNkulunkulu? All right. In society has laid heavy expectations on men. And more so as a man of God. Kunjalo. You are expected not to be angry as a man of God. You are expected to have a high level of emotional intelligence. Hi, all is well, my daughter, all is well, my son. And utikhanza unga ungasaphili impilo ye reality. Yes, sophila impilo ye-AI. So yeah, so AI, so robot. Your smile should be composed. Eish. Everything, your walk should be composed. Noma kuthiwa Everything ulimele nawe. Lengekhathi wena awubleed, bakubone ukuthi yathi baba uyableed. Aha. Okay. Ngeke ke sitawubuyela lena ukuthi then prayer plays a very big role in times of those pains, ukuthi you can't pour your pains, isekle mfundisi encane. Noma ngabe ushayekile, ngeke uye kubazalwane uyocela imali. Bocha bona bafuna kuyiboleka la ku. Cha, ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Ngiyabonga kakhulu. Sesiyawingeta lendzaba lena, iyevakala futhi ukuthi bayiboleka, gcine futhi bangayibuyisi le mali emfundisi. Bathi hayi, kumfundisi wethu lo. Sifise kwati la kumake ukuthi ngabe ngumaphi nje ema expectations lo wagadzile kubaba wakakho, njengoba ayindvodza yala ekhaya? Ema expectations, Mbuyisa, number 1 lokuthi nje uyinhloko, kusho ukuthi sonke sibuke wena. Asho ushedo umfundisi lokuthi kahle hle wena you are modeling a certain lifestyle embi kwethu, ngoba nami phela ngiyi first born vele yala ekhaya. Embi kwethu sibamphana, sisho njalo sathi ukuthi sibamphana sonke. So ugathe vele ukubona yena ahamba embili cishe kuko konke. Kulokhamba embili kakusho ukuthi ngihledi nami ezimakhe. I'm next to him, I'm supporting him all the way, because i support yenta ukuthi sikhona ukuthi siphumelele sonke ekugcineni as a family. Sho nasiphumelela, siphumelela sonke. Sonke. As a family. As a family. Mfundisi, ngabe how do you manage the pressure of being a provider la ekhaya, nekuba ngu spiritual leader salabanye abantu ngaphandle? Ngihlekisana ukuthi sike saxoxa nomunye, wathi umfundisi kuyenteka asuke nemali kuyothenga umshibo la ekhaya, afika abona umzalwane anesidingo sasemali, anika umzalwane, agcine Manje mntana ugada umshibo la umshibo la ekhaya. Ekhuni leyo, mfundisi. Futhi liyaganga futhi. Yeah, being a provider ekhaya, okay, family is your primary ministry, your first church. Yes, okay. Bazalwane noma ungaba ungabajabulisa, uzuba uzubahlomelise ngemali, ngalenye ilanga batakushiya. Batakushiya, kodwa ifamily ngeke ikushiye. But your family will always be there. So we need to prioritize the family. LiBhayibheli lithi longondli bakakhe is even worse than a pagan, mubi kunemvu longakholwa. So kubita ukuthi uyinake ifamily, uyinceku yaNkulunkulu. I know ukuthi we get carried away with the responsibility of a ministry, but your first ministry, umvanakho mabambona esikolweni usifombe sakho. So you need to ensure ukuthi you have provided ekhaya, and then uyo provide ku family, ebandleni une full support from the Ekhaya. family. Amen. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Mhlambe make singakayi etitolo, ngifise ukuthi sibuke nje ema expectations lokhanza ukuthi bantwana banawo, naturally nje banawo bantwana from their fathers. Time. Buyisa. I think ngidakhuluma ngendzaba ye time, which is very sensitive. Yekuthi bamfana banale expectation yokuthi we want to spend time nababe. Ngeke bakusho ngale sikhathi ngemlomo, but lo mtimba uyasho, uyakhombisa. Sebangakhona namhlambe emakoneni, but sindzaba yesikhathi yekuthi vele babe kufanele asakhe isikhathi Nathi. Nathi as a family, also with the kids nje make angekho. Kune kunemfo le powerful yababe nebamfana bang ba angekho make, and ngiyacela bomake ukuthi sibokwenda lokho, ngoba thine sine child singathi sine sinenkinganyana yokuthi vele siya micromanagana nje sibomake naturally nje. So hayi, ningadlali kanjena, ningadlali Okanye kanje. niyakubona lokho. Ah, siyakwati, siyakwati, inkosi idasida ngalenye ilanga. Amen. So lokubayekela nje ukuthi babe together, Bakhululeke. bakhululeke, babonde, babe ne language yabo together, kuya create kakhulu nale bond lo. Amen. Yes. Cha, siyabonga kakhulu make, noma ke babe batawuvele bathatha inkukhu yonke bayifake ehavini bayidlele abantwana, akunandzaba, kukahle naloko. Babukeli ke, ngiyakholwa ke ukuthi ke kukhona ke lesikutholako kunaku lesikhulumako, kakhulu nasibuka wona ama expectations lekufune bobabe bawadeliver ekhaya, babe kufuna bekhona ekhaya. Siyabuya ke babukeli, khona tona sibuya etitolo, siyayibuka sesiya sekuyivaleni, sitawucala ngayo i-legacy of fatherhood, bese ke sesiyayiphetha lendzaba lesikhuluma ngayo. Siyabuya, hlala nathi mbukeli. Solo sehleni lakho mbukeli, elithini ibandla. Ngiyakumukela mbukeli, lutsandza kusivulela. Sikhulumisa la indzaba yekucelebrate ibona bobabe bethu, celebrating i-Father's Day njengoba besikiyo itolo, lengikholwa ukuthi kube mnandzi kakhulu. Mfundisi, ngithe lapha siyobuka i-legacy of fatherhood. Sifise kwati kwekuthi le wasikhuluma nge-legacy, what kind of spiritual inheritance do you want to leave behind now hamba nje kulomhlaba, usho ukuthi hayi, bantu abami bayakwakhela kunayintfo nale ngishile? God is very much concerned with the next generation. Ngobe kathi eTestamenteni lelidzala lemitsetfo ibeke ibhalene etibhebheni tetinhlitiyo tenu, emabunti lebamfa benu, nibha nase naseminyango yenu, which means wonke longenako must see lemitsetfo yaNkulunkulu. Wonke lohlele embi kwakho must see imitsetfo yaNkulunkulu ebuntini lakho. So the kind of legacy lengifisa kuyishiya for my generations, bokuqala i-legacy yekwesaba uNkulunkulu. Kukhona kukholwa, bantu bayakholwa la ngaphandle. Bayakholwa, yes. But lemphilo labayiphilako ine question yokuthi where is the fear of the Lord? And lo fear lo loyo lapho akusiye lo fear wa afraid, but ngile fear wa honor and reverence, fear wekuhlonipha. Ukuhlonipha, yeah. So le ndlela esiphila lekufuna ngiphile ngayo kumele i-demonstrate kwesaba uNkulunkulu, and ngiloko lengifise ukucala ukuthi titukulwane tami takhele etikwakho. Amen. The fear of the Lord. Amen. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi wami. Make, ngifisa kwati la ukuthi how do you see your husband influence in shaping my future generations? I ministry yakhe kakhulu ika youth. Deala kakhulu ne youth, and I think if there's one thing lengayi pick up angiyisho is kuseva uNkulunkulu ebusheni bakho and enjoying that moment. Nako lengibone ukuthi ukhonile ukukumodelisha kahle, and it's something like kwata kakhulu kubamfini labasha ukuthi it is possible to be a young person, serve God ngale fear la ikhulumako ngala khuluma ngayo umfundisi, phinze uenjoy kumseva uNkulunkulu ebusheni bakho. Cha, emaye siyabonga kakhulu. Ngiyafisa ke, emfundisi wami, singene kunayi lesolo siyakhuluma ngako nje ku celebrate bona bobabe, njengoba ngisho ukuthi besi celebrate itolo, but ke soloko siyani celebrate nalamuhla, kuyawuze nje kuphele yona lenyanga soloko nje sin celebrate kwekuthi ke kungabe, emfundisi wami, how do you feel when honored ngelanga nje la itolo le Father's Day? Uve kunjani nje kuwe, babe? Generally, a person flourish when is honored. Kwaye kwasho lomunye wathi umumvu la afike khona wafike watfola kuhlonishwa nekutsandvwa nekucelebrate, uyavamisa uyihamba leyo ndzawo leyo. Oh yeah, okay. Because la eva khona bumcoka bakhe, eve ukuthi uyatlana, ngiyadzingeka la. Iyangidzinga lendzawo le. So it feels good, it feels good, and kukwenta u-explore other opportunities to do more. Amen. Ngiyabonga kakhulu, mfundisi. Ngiyabonga kakhulu. Akuyasithokotisa ke nalokuthi nawe ujabulile. Make, why is it important for families to celebrate bobabe? Kumcoka kakhulu, Mbuyisa, lokuthi siba celebrate bobabe because babe akusibantu labakhuluma kakhulu. Number 1 ukuthi namhla ibirthday yami, next week i-anniversary yethu, konke lokho, konke lokho, konke lokho. So lokuthi nje kuchamuke nje bakubone, kube la enhlitweni yethu, kubajabulisa kakhulu, kubathobisa kakhulu. They also see kwekuthi at like I'm being valued as the head of the family. So yimfo vele le lemcoka lokuthi ukuthi sende kakhulu sibomake emakhaya, phinde sibamfana emakhaya. Kuyabajabulisa kakhulu, kuyabathobisa futhi kakhulu. Ningacabanga ukuthi kuwena kuphela. Singacabangi lokuthi kwethu kuphela, ngoba vele abakhulumi, Nkosi yami, kakhulu abantu abadzala. Eish, yabona, cha, ngiyabonga make lokubakhulumela nje. Cha, siyabonga. Mfundisi, ingabe what kind of a celebration means the most to you? Verbal celebration whereby someone will say, "Thank you." And umuve lo thank you ukuthi is not just ukuthi uyakusho, but uchamuka from the depth. We value you. We value you. Thank you. We Amen. appreciate you. Hayi, baye, ngiyabonga, mfundisi. Sekungalandzela ke nalokunye nalokunye, but thank you carrying the weight of the heart means a lot. Amen. Yeah, siyabonga kakhulu, mfundisi. Make, ngifuna singene la kule kubantwana ukuthi ngabe how do you teach abantu abakho kwekuthi they must honor their father daily, not just nge Father's Day nje, ukuthi kusekuseni kwi Father's Day nesibona la ku social media ba celebrate abobabo, nabo sebavuka nje, "Happy Father's Day, Daddy," ungazi ukuthi into nje ngumbani, kushaya umbani? Bamfana sibakhuthaza kakhulu, Mbuyisa, ukuthi they should serve their fathers on a daily basis. Laba nje laba basebancanyana, lokuseva kwanyalo kokuthi nje uyati ukuthi icatfulo temflo omdzala tiyapolishwa, angasho. Angasho, yeah. Litiya soyakhona kulenda lende, angasho. Ngiyabonga mazibuko, ngiyakutsandza daddy. Letimfo leto, it's timfo letimcoka letfute ukuthi sitifake bamfaneni ukuthi batende, bangacabanga ukuthi kuseva bona kuphela because bancane. No, lokuseva lo mflo omdzala, it's still possible even basesebancane. Yes. Okay. Cha, siyabonga kakhulu. Mfundisi, ngifuna singene kuma challenges of fatherhood lekukhanza ukuthi ni nihlangabetana nawo nibobabe. Ngabe vele ngumaphi ema challenges la facewa bobabe likakhulu lama la lamakhulu kakhulu, likakhulu nasibuka bobabe balamuhla lesiye sithi nasibabuka labanye bangakhulumi, bagcine sive kuthiwa babe utibulele noma wagcina ubulala wonke lo mndeni? Yeah, statistics ithi kulomnyaka kule a bigger portion of the percentage abantu laba commit suicide. Amen. Amen, yes. Bigger portion of them. And that should tell us something about the life of a man. Hey, Nkosi yami. Siyababongela bomake bethu, they have many organizations la khona kubakhulumela. Yeah. Second, bomake bayakhona ukukhuluma, kuhafuke la tinhlitweni tabo. But bobabe, they store everything in their hearts and until they can store no longer. Hey. So yekucala i-challenge lefacwe bobabe of our time, the word of God and society expects the men to provide. Yet the reality outside, it's ngeke ukhona ukuprovide. Sesinabo babe laba labasafuna umsebenzi kanti kusebenza make kuleso sikhathi. Okay. And kumenda lo mfulomdzala athi vele a less of a man because can no longer provide. Amen. Cha, kuyevakala mfundisi. Siyabathandazela nabo bobabe basafuna umsebenzi, shangathi bekungakhanya nakibo, ngoba vele bomake cha bayayithanza imali echamuka ngale kubobabe, bathi imnanzi, nami ngiva ngabo. Noma banayo le yabo. Yebo, ikhona le yabo. Yeah, bathi imnanzi le nto ophiwa yona. Make usabuka bobabe, what challenges do you see bobabe facing in today's societies? I think kakhulu imbuyisa it's ngulendzaba ye provision emakhaya. I'm not only talking about i provision yetimfo, mhlambe ukuthi kudzinga timfo tesikolo, nani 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 nani, provision nje also yelithandvo, provision ye presence yakho nje ekhaya, ukuthi provide your presence ekhaya. Angati ngoma ngidawuthi kuyaphithitela emhlabeni okwente kanjani, but that's the challenge that le-face kakhulu ema families emakhaya, ukuthi the fathers are there but they're not there. That's a main challenge for them, and ngalesinye isikhathi kubuyela kulendzaba yokuthi vele they do not talk a lot. They do not have a place of expression labatati lahla khona phandle mhlambe kwasemthandazweni, kwekuthi yathi ngila ngitiva ngila ngitiva ngikhona la, ngitiva yabo lemfo leyo. So ukhandza ukuthi beva ngase bathwele kakhulu, and masuthwele kakhulu uyadi isolate, ube khona but isolated. So that's the main challenge kakhulu engiyibonako emangweni kubobabe, kwekuthi vele indzaba ye presence ababi khona but bakhona. But bakhona. Yes. Maybe I can add one, just a minute, just add one point on that. When imvutsa seyilayishe kakhulu enhlitweni, bese iba yenta nakulokuthiwa i-emotional withdrawal. Okay. Athi thatha atibeke lapha ekoneni, ngathi akasangenelana nalupho, akasanenzaba nebamfana, akasanenzaba namake, makalethe nje la kulethi wakubeka lapha, a question, ahlale ekoneni lakhe. It's emotional withdrawal because of the heaviness, nekuthi kude labati fulula khona bobabe. Cha, siyabonga kakhulu. Mbukele ekhaya, ngicabanga ukuthi uyadivela la kulendzaba le lesikhuluma ngayo, ukuthi hayi, bobabe bathwele bekunene, basethwele nje bobabe, abazame nabo nkosi yami ukuthi bangadikhiphi kakhulu la kubantu, ngoba uyakugcina ukhandza ukuthi babe sesemkhandza so uyalenga esihlahleni, sotibulele. Sisiyetolo ke mbukele, nasibuye etolo ke siyobuya sivale ngayo lendzaba le lesikhuluma ngayo. Hlala nathi, ngihambe. Sisehleni lakho mbukele litsini libandla. Sesivala nje indzaba lesikhuluma ngayo ngoma solo celebrate bona bobabe, njengoba bengishido ukuthi bobabe phela besiba celebrate itolo, kodwa phela singagcini lokuba celebrate. Mhlambe sisawabuka babe ema challenges. Mfundisi, sifise kwati kwekuthi lana, how do you balance work, ministry and family life? Umsebenzi unesikhathi sawo. Maybe it's 8 to 5. Maybe it's a shift system, but you are at work for those 8 hours, maybe 30 minutes kusuka emsebenzini ude ekhaya. So roughly you are away from home for 9 hours. Usemsebenzini. And then mawufika ekhaya, the first thing you do akusiko ukuconza eshaweni, akusiko ukuconza ku study room uyovula iBhayibheli yotadisha, akusiko kwenta imisebenzi yakho yesikole uma ngabe uyafundza, but the first thing you do, you give priority to your family. How was your day, guys? Bekunjani esikolweni? Nemkakho uyamnika isikhathi. Mami, how was your day? Bekunjani emsebenzini? What went well? We celebrate together or we cry together today. And then there's church. Church always has programs la timed. Kunjalo. You can't be in church every day, maybe uze wesolakala ngasekhaya. Ekhaya, yeah. So if ukhonile lokwenda le schedule sakho, and bamfana bathi lesikhathi sakho lesinengi, wafika nje wabona bamfana for 15 minutes, they are very happy that is back. Everything is done, so uyatichubekela ke Siyaqhubekela with your other responsibilities. Cha, ngiyabonga kakhulu mfundisi wami. Make, sifise kwathi ukuthi how do you help your husband ukuze akhone ku overcome lama challenges lesesiwabalile la ngenhla? I remind him of his wins. Konke la kuwinile. It's actually, kahle hle, I'm supposed to be a storer of the testimonies, because mawusasebenza uyakhohlwa ukuthi wendeni lokuhle itolo, kwentekeni lokuhle kuwephinze itolo. So as a support system yakhe, I'm always there to remind him ukuthi no phela, now you can't give up, because remember there's this life lebe nje nje nje, but got changed because you put all your effort towards making sure ukuthi lo mvulo omusha lo uchubekela phambili, lo mvulo omusha lo ugcina ubuyele esikolweni, lo mvulo omusha lona ugcina amkhethile Jesu. So it's always about reminding him ukuthi itolo you did so very well, you can still do very well even today. Amen. Yeah, ngicabanga ukuthi babayamaka emadoda khona la kumakako lapho. Bayathola futhi nalabo bakoti ema notes ukuthi indoda uyikhumbuta ngemawini. Ngiyafisa mfundisi siyivale kanje ngale verse leli, bese ke sesiyavalelisa ukuthi ngimaphi ama biblical principles encike kaNkuluNkulu la khona kukusita ukuthi ukhone overcome ema fatherhood challenges, nasibuka kakhulu lapha ku Philippians 4 verse 13? Philippians 4:13 uthi, "I can do all things," nginemandla ekwenta konke ngaye Kristu longiqinisako. When times and situations demotivate you, there's always God on your side. Lord awuthi you are not a failure. Amen. When you feel rejected and demotivated, there's God who will always say, "Fear not, for I am with you." Amen. Cela uvalelise, mfundisi. Siyabakhulu kwembuyisa, sibonga kakhulu nakuba nakuye umbukele ekhaya. Siyakholwa ukuthi kulokukhulumisana kwethu namuhla kukhona lokuhlanyelekile enhlito empilweni yakhe. There is something better we can still do as men in impacting our lives, our families, our society. Amen. And the coming generations. Amen. Thank you. Ngiyabonga kakhulu babe. Make ngifise kwatila ukuthi ngabe nguyiphi inzima ledlalwa ngumthandazo usasupporta babe umsupporta nje intweni tonke nje tempilo make. Emandla emuntu Mbuyisa yaphela. And thina bendleni bamfubendle ekukholwa emandla ethu siwathola emthandazweni. Amen. Kunetinfo letenteka kakhulu, ngisho ukuthi it's miracles vele mbamba lokuthi after prayer lamandla vele ayabuya, because lo mphefumulo ubuya phinza abe nemandla. So umphefumulo wakho makagcwele amandla, even your body itself, the physical body iyakhona ukuthi isebenze. So feed the soul, feed the soul, and umtimba wakho utakhona ukuthi achubeke ngeministry lobekelwe yona. Amen. Cela uvayelise make. Siyabonga kakhulu Mbuyisa, siyabonga kakhulu nakuba bukele emakhaya. Bobabe siyanithanda kakhulu, we value you. Mhlambe ngalesi sikhathi asikukhombisi, but we really appreciate and value you as bobabe bethu. Amen. Amen. Bukele ekhaya ke, ngiyakholwa ke ukuthi sowuvile la kubantu labatsala. Kungaba nje kukhumbuta ababukeli ukuthi kuba ngibabe i divine calling, usukubitiwe la, usuke senzimeni, uyashumayela ngalokuba ngibabe. Awubi nje just i provider ekhaya, kodwa uphinde futhi ube ngu spiritual leader. Ufuna ubahole labazalwane lo nabo la ekhaya. Thatha lethuba ke ngibonge kakhulu kuwe mbukeli kusipha nje indlebe kusibukela lamuhla, kusupporta, ngoba ngaphandle kwakho ngeke sikhone ukuchubeka. Ngibonga kakhulu abantu abatsala kusihlonipha kutala mhla lapha e studio in their busy schedule. Siyabonga nje kakhulu, ngathi nalokutako nasibadzinga bangavele basukumele etulo. Thatha lethuba ke ngibonge nje kakhulu bobonke nje abasupporta wona umsakato wakaNgwane Eswatini TV. Themkosi Mbuyisa, ngisakube kuhle emakhaya. uNkulunkulu akasiphathe sonke, nisale kahle.